ヨハネの黙示録第12章。また大いなる印が天に現れた。一人の女が太陽を着て足の下に月を踏み、その頭に12の星の冠をかぶっていた。この女はこう宿しており、生みの苦しみと悩みとのために泣き叫んでいた。またもう一つの印が天に現れた。見よ、大きな赤い竜がいた。それに7つの頭と10の角とがあり、その頭に7つの冠をかぶっていた。その尾は天の星の3分の1を吐き寄せ、それらを地に投げ落とした。竜は子を産もうとしている女の前に立ち、生まれたならその子を食い尽くそうと構えていた。女は男の子を産んだが、彼は鉄の杖を持ってすべての国民を治めるべきものである。この子は神の身元に、その御座のところに引き上げられた。女は荒野へ逃げていった。そこには彼女が1260日の間養われるように、神の用意された場所があった。さて、天では戦いが起こった。ミカエルとその御使いたちとが竜と戦ったのである。竜もその使いたちも応戦したが勝てなかった。そしてもはや天には彼らのおるところがなくなった。この巨大な竜、すなわち悪魔とかサタンとか呼ばれ、全世界を惑わす年を経た蛇は地に投げ落とされ、その使いたちももろともに投げ落とされた。その時私は大きな声が天でこういうのを聞いた。今や我らの神の救いと力と国と神のキリストの権威とは現れた。我らの兄弟らを訴える者、夜昼我らの神の御前で彼らを訴える者は投げ落とされた。兄弟たちは子羊の血と彼らの証の言葉とによって彼に打ち勝ち、死に至るまでもその命を惜しまなかった。それゆえに天とその中に住む者たちを大いに喜べ。しかし地と海よ、お前たちは災いである。悪魔が自分の時が短いのを知り、激しい怒りを持ってお前たちのところに下ってきたからである。竜は自分が地上に投げ落とされたと知ると、男子を産んだ女を追いかけた。しかし女は自分の場所である荒野に飛んでいくために、大きなワシの2つの翼を与えられた。そしてそこで蛇から逃れて、1年、2年、また半年の間養われることになっていた。蛇は女の後ろに水を川のように口から吐き出して女を押し流そうとした。しかし地は女を助けた。すなわち地はその口を開いて、竜が口から吐き出した川を飲み干した。竜は女に対して怒りを発し、女の残りの子ら、すなわち神の戒めを守り、イエスの証を持っている者たちに対して戦いを挑むために出て行った。そして海の砂の上に立った。Grande voz do céu que dizia: agora foi estabelecida a salvação e a fortaleza e o reino do nosso Deus e o poder do Cristo, porque foi precipitado o acusador de nossos irmãos, que os perseguia de noite e de dia diante do nosso Deus. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e não amaram suas vidas até a morte. Por isso, ó céus, alegrai-vos, e vós os que neles habitais.
Ai da terra e do mar, porque Satanás desceu a vós, cheio de uma grande fúria, sabendo que lhe resta pouco tempo. E o dragão, depois que se viu precipitado na terra, começou a perseguir a mulher que tinha dado à luz o filho homem. E foram dadas à mulher duas asas de uma grande águia para voar para o deserto, ao lugar do seu retiro, onde é sustentada um tempo, 2 tempos e a metade de um tempo, fora da presença da serpente. E a serpente lançou da sua boca, atrás da mulher, água como um rio para fazer com que ela fosse arrebatada pela corrente. Mas a terra sua mulher, e abriu a terra sua boca e engoliu o rio que o dragão tinha vomitado da sua boca. E o dragão se irou contra a mulher e foi fazer guerra aos outros seus filhos que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus Cristo. E deixou-se ficar sobre a areia do mar.